Cynnig gwasanaeth dylunio prototype yma Canolfan Arloesi Menai. Mae'r ganolfan yma yn un o'r unig rei o'i fath yng Nghymru ac yn wir dos am gwasanaeth tebyg yn cael ei gynnig gen o unrhyw goleg i mi wybod amdano fo ym Mhrydain. A mae'n werf arbennig o fawr gael symud syniadau da o jyst fod yn syniad ar damad o bapur a gweld nhw wedyn yn y siopa ac yn mynd i'r farchnad y byd eang hyd yn oed. Be mae'r ganolfan wedi wneud ydy gweithio efo Eurographics, cynadledd Eurographics sy'n cael ei gynnal yn Llandudno hwyrach ymlaen flwyddyn yma mwyn creu model 3D o ddata. A be maen nhw wedi gofyn amdano fo ydy model o ddraig Cymraeg. Be mae Dave wrth i wneud ar funud ydy sganio'r ddraig efo peiriant goffer dylunio a mesur laser sydd gennym ni. Mae'r offer laser am meddalwedd arloesol yma'n galluogi ni fesur unrhyw wrthrych wrth gasglu miloedd o bwyntiau ar hyd ar y wyneb. Mae'r laser yn gallu casglu hyd at 40,000 o bwyntiau ar eiliad, sy'n golygu gallwn ni fesur pethau'n gywrain i lain a trwch blewyn yn llythrenol. Y cam nesaf ar ôl i ni gael y pwyntiau oddi ar y laser oedd creu mesh fel y gwelwn ni fan hyn. Ac wrth i mi sgrolio allan, mae broslyn tu allan y ddraig i weld yma'n gwir. A mi fyddai'n twtio rhywfaint ar y mesh yn y rhaglen yma cyn trosglwyddo wedyn i rhaglen SolidWorks sy'n galluogi ni derbyn ffeils da ni wedi sganio ac addasu nhw creu ar yr model yma o'r ddraig lle bod ni eisiau creu pedestal neu rhoi 2 ben ar y ddraig a mi fedra i yrru fo wedyn drosodd i'r peiriant yma sy'n galluogi mi brintio fo. Ac yn lle bod o jyst yn chwistrellu inc fatha sa printer cyffredin fatha DeskJet, mae hwn yn chwistrellu plastig. Manteision ddefnyddio printer fel hwn ydy bod o'n galluogi ni gweld a teimlo yn dilo be fydda ni wedi dylunio ar y sgrin o fewn ychydig oriau neu munudau ac wrth gwrs mae'r cost yn hynny hefyd yn llawer iawn llai. Fel o gwelwch chi, diolch yn edrych llawer o ddraig ar hyn o bryd, ond scaffolding ydy hwn a mae o yn dod o'n am yn toddi mewn dŵr credwch neu beidio. Wedyn, ar ôl bod yn y fath am ryw awran, falla 2, fydd y scaffolding wedi toddi ffwr i gyd yn gadael y model gorffenedig.